Lawv tus dej no mas loj loj kawg tab sis ntshe peb cov khaub ncaws ho muab ntau dhau thiab xyov ua li cas. Saib peb cov tuaj ntxuav khaub ncaws thiab dej seb sau tag nrho. Nyob thoob tsev neeg. Pub xwb ntag. Mus saib lawv ho hais cas. Me tw koj tuaj dab tsi os? Tuaj caij lub tsheb xwb. Koj nqa koj tus me ab tuaj da dej os. Koj mob taub hau ces koj txhob da na. Neeg coob tas tas li na. Li kom tas los. Peb tseem nqa peb tseem los saib seb dej loj me. Nyaj txaus peb ntxhua yom, peb txhob sim loj loj mas yom. Thaum ib tsheb. Saib ntsoov me nyuam mas. Nej ces txhob da dej heev thiab, txhob hnav khaub ncaws thiab. Plaub tug tsib nkaus, sau tag ntshe puv nkaus neb ib tsheb, sau pam khaub ncaws. Tseem los saib, pais nqa khaub ncaws li. Nqa khaub ncaws kom tag nrho los. Muab koj tsheb los tso nram, lawv hab nram no. Kuv xav tias peb kawg mus, peb kawg mus pas ntses. Nej peb nqa khaub ncaws hnyav hnyav. Hla kev zoo na. Tsheb los pem los tsheb ceev ceev, ntaug leev pem los. Phiab no yog leej twg na? Nyob theej koj phiab txaus ntshai rau. Lub ko kuv lub liam nqa tuaj ntxhua. Lub ko tsis noj pheej lub. Nqa cov no pais. Ab liam, ab npauj koj lub nqa zoo tsis tag kiag sab ko thiab no. Ab tooj, kaw qhov rooj tsheb rau na. Kaw qhov rooj. Muab daim lev puag koj rau cov me nyuam zaum kom txhob mus pem kev tsheb. Los zaum tom no nej na. Puv tsis tuaj li. Kuv tuav tsis tuaj, me nyuam coob coob. Ua, lawv twb luaj teb os. Lawv twb luaj teb os. Ntshe tej niag teb no mas cas yuav kho siab khuav ntuj. Qhov no lawv ua nplej zoo hov nyab theem. Hmoob xwb. Yog tsis ntxawg. Lus me poob puag tod ub puag tod. Hais qhov puag tom tsheb lus me los ntxeev ib tug Meskas tuag thiab ib tug Hmoob tuag na. Twb tsis yog Hmoob pem zos yom. Pais, peb pais lawv muab dej nkim nkim lawm ces peb mus ntub kiag khaub ncaws. Sib txheeb nyias txheeb nyias cov khaub ncaws na ntau dhau ces ua neeg xam khib thiab tsis yus ntxhua yus li li na yog no na. Nyob puag tom no mus phoo xab los no ces los txog no tseem los da dej no tib si na, tom no thiaj los muaj qee lub zos lawv kuj coob dej. Ib caij no kiag ces tsis hais yus lub zos los tej lwm lub zos los yeej coob dej kawg nkaus na. Muaj qee lub zos yog nyob rau hauv tej vos hav uas yog nyob muaj hauv dej siab ces lawv kuj sis li tsis tshua coom thiab, tab sis mas cov coom dej cov tsis coom dej ces zoo li nyob no thiab no. Ntxhua tsuag tsuag na, ib pliag lawv cem tiag hos. Hauv nej zos no, tiag, ua kom txaus txaus es mam ua ib zaug yaug kiag na. Txhob tso, ib pliag lawv dej tas ces lawv cem tiag. Tab yus lub niag zos los yog tas los yeej cem li thiab tiag. Lawv muab cais los? Neb no mas cov neeg dua kev los puav leej los da thiab tiag yom? Tus niam pog no twb mus Meskas los tuaj ntxhua khaub ncaws los ntshe tsis paub ntxhua li as. Tid mas, lawv tsis pub ziab khaub ncaws zoo los? Yog. Teb chaws tiag tiag mas tsis los av, yus tsuas yog ntxhua kom txhob tsw ntxhiab xwb. Teb chaws no da da av, koj ntxhua ua ke ib chim ces ib co niag ces muaj nrhab lauj, muaj khaub lauj, sib xyaw pes daws. Ces lawv ntxhua tej pluas plav rau dig ne. Yus cov khaub ncaws ces muab ntxhua hauv cav ib chim ces tej niag muaj tej lub ces hauv tej hnab ris hnab tsho muaj khaub lawm, ces muab yoj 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 ces ib chim ces Tsis mus los? Nej pom teb chaws vam meej los ces nej vam meej li. Nej pom kev vam meej. Tus niam pog no tuaj mus nyob, saib niam pog neb tuaj mus nyob tau tsawg hli los tsawg xyoo ne? Rau xyoo yog ntag yom. Twb mus ua kiag thaum neb los neb twb thooj Hmoob Meskas kiag mas. Yog nyob ntev ces neb nyob lav tsi no ne? Minnesota los? Minnesota. Soj, ntawm peb tus npawg Hmoob Faj ntawd yog? Ntawm peb tus npawg Hmoob Faj ntawd. Tus niam pog no thiab tus txiv yawg, yog wb yawm txiv Hmoob Lis tus ntawm wb niam tais lub zos no, lawv nyob kiag ua ke ntawd xwb. Ces yog cov niam pog lawm, nkawd kuj muaj ntxhais vauv nyob Meskas teb ces kuj tos nkawd tuaj mus nyob tau rau xyoo li hais ntawd. Yog ces nej mus nyob tsis nyob rau lav muaj muaj snow mas. Lub lav ntawd zaum no tseem muaj snow heev kawg os. Nyias ntxhua nyias kom huv huv ces mam li tso dej yaug. Tsis muaj dej li ces tuaj ntxhua pem tim niam lawv zos tim no. Lawv lub zos no los ua li hais ntawd. Ho no mus no rau pem thaj tsam li Nws ze li thaj tsam, yog ob li 200 mev li thaj tsam ntawd lawm, los yog ntshe ze 300 thiab los. No rau pem toj pem xwb. Ces lub tsev no ces yog ib tug nais khu, yog Nplog tuaj ua nais khu qhia ntawv nyob rau hauv niam tais lub zos no ces nws kuj tuaj ua ib lub me me nyuam chaw mog xub npum da dej nyob rau pem nram hav dej nram no. Ho nws lub tsev nyob ces yeej nyob sib xyaw pem daws rau pem wb niam tais lawv lub zos pem thiab, tab sis mas nyob rau pem ces kuj tsis tshua muaj neeg coob na yom, ces nws tuaj nyob rau nram no ces tshav ntuj nruab hnub tej ces cov neeg dua kev uas yog mus Phu Xab Vam lauj, los yog cov neeg ua lag ua luam lauj, lawv los nres tsheb kab no rau nrad ces ua rau sab kev no ces yeej qhuav tag li no ces lawv nres heev ces lawv muag khoom lauj, lawv ho yuav khoom lauj, lawv yuav xub npum, yuav khoom noj dej haus dog dig lawv los so da dej ua si ntawm no. Ces lub pas dej no yog nyob rau ntawm wb niam tais lawv zos, tab sis mas ho mus niam tais lawv toj pem sab tod los na, puag tom lub pas dej uas yog yav ntuj thaum ub lawv muab hu ua pas dej Phav Npuj no na, zaum no los yeej tseem hu li ntawd. Ces lub pas dej tod ces nws ho ib nyuag qis zog ces ua rau nws ho tsis nto los rau puag pem niam tais lawv lub zos pem ces thiaj li ho los txog ib nyuag cheeb tsam no ces kuj ho yooj yim rau lawv thiab. Lawv tuaj pem tuaj los taug kev tsheb zoo li no tuaj, tuaj pem tuaj los kuj ho tsis nce toj npaum li cas, nws tsuas yog nce yam yoog yam yoog xwb thiab yus thawb laub los yeej thawb tau plaub tsib kas tej ntawd thiab ces lawv kuj yooj yim zog, tsis yog tias ua rau pem nram tej es ho mus ib nyuag ncua kev av mas tseem nkos tab sis mas ho nyob kiag rau ntawm qab kev tsheb puas yas ntawm no thiab ces lawv kuj tuaj siv ntawm no xwb na. Ces cov neeg dua kev ces lawv nyiam los mus so no li lauj. Mus no rau tod kiag uas yog mus rau tom lub zos kev ncaim mus Phav Npuj thiab ho ib lub zos qub zog thaum ub lawv muab hu ua qub zog hauv Naj Hais mam li mus rau pem nraum lub zos Qhab Phab Nias na. Tsheb mas thauj roj heev tiag tiag lauj. Thauj tuaj mus rau Nplog teb na, cov tsheb no tsheb Nyab Laj, thauj teb niag sam roj zoo li no na. Thauj roj li thauj roj xwb lauj. Tej thawv roj no mas ntau tiag tiag. Sawv daws ntxhua ces dej kuj ho tsis loj loj kuj ho tsis me me thiab tab sis mas nyias ntxhua nyias txhuam nyias cov huv huv lauj ces mam li ua yaug, yaug yaug. Kuj tsis muaj pam, pam ces ua tiag vov kom txog xyoo mam li ntxhua. Khaub ncaws no ces niaj hnub hnav mus ub mus no, lo lo av, lo lo khaub, yuav tawm rooj hnav nyuag ces tseem tsis tshiab tshiab los kom tsw dej ntxiag mas thiaj li ho tsis txaj txaj muag rau sawv daws. Khaub ncaws no ces niaj hnub niaj hmo hnav ces yog tsis ntxhua ces hnav ib ce no ces tsuas yog ib hmos ob hmos tej ces twb xav hnav cev tshiab thiab tsis muaj dej kiag nkaus li thiaj li hle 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 tau tej niag phiab cia. Nyob li lub sij hawm muaj dej ces peb yeej ntxhua li peb zos xwb. Tuaj ntxhua khaub ncaws no ces yog ib txoj kev tab kaum rau yus kawg nkaus li. Cov nyuam ab dais no, nyuam yaus ces nyob lo lo av xwb ces kov kov ces cav tsis pom tus, tus muam Hnub Vaj nyob Fab Kis tus os. Me me av muab cia os. Ua tus ntawd ntxhua tsis qhuav lawm. Peb tug nkaus los tshuav tus. Muab me nyuam ab tuaj da dej ua si, muab kov kov los. Ub, es npau ua tiag, es Maiv Tooj tus koj xub npum ntau heev ntshe laj yog. Me ab, koj tau tuaj da dej. Ub, nws dawb os. Coj nws mus da dej tib no los ces coj mus cia tsis ua si. Ib tug, tus muaj cov plaub no. Dej ces ci sib laub sib lug no rau pem hauv kwj ha hauv xwb lauj. Rau pem hauv no xwb. Lawv cov ua tau lub vaj zaub nrad, dej mus no nrad ces ntshe no noo ces lawv ho toj dej mus ua zaub pem nram qab ntav toj nrad. Yog no ces tus niam pog nws ho twb ntxhua tas nws li lawm. Pab tsaws rau saud, hnyav kawg ib leeg tsaws tsaws tsis tau. Cov laub no mas tau lwm kawg, cov laub no laub sib sib. Yog no yog mas yog. Tau kaw thiab na, thaum tsis siv kaw thiab. Tub cog dej tas lawm, tsis pub peb tuaj siv ntxiv. Kaw kiag. Cov no ces twb ntxhua hauv tag lawm, tshuav me ntsis thiab. Peb da dej tej thiab ces tau tas lauj. Tuaj ntxhua ib zaug khaub ncaws no los siv sij hawm ntev kawg li thiab na. Koj tsis tuaj los khaub ncaws los ces daim twg los daim, los av daim twg los daim, hnav tsw kauv tas li ces tuaj ntxhua ib zaug no ces ho hnav li ob peb hnub mam li ho rov qab ntxhua dua ib nyuag lwm thiab. Yog tsis muaj dej ces txoj hauj lwm ntxhua khaub ncaws no ces ntsu li ua tas li, tab sis mas yog muaj dej los av kiag ntxhua kiag ces zoo li kuj tsis npaum li cas thiab. Ntxhua khaub ncaws tiav ces mus lauj. Tshuav Zib nqa los. Peb ces tuaj da da zaum no hnub no zoo li sawv daws cov nyob nruab zog no los kuj ho, lawv ho kuj tsis tuaj ntxhua ces peb tib pab tuaj tim zos tuaj xwb. Sawv ruaj lawm. Niam tub, sawv kom ruaj na. Mus lauj, peb mus tsev na.